Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne işleyeceğiz? Hadi bir tahmin edin bakalım. Evet, doğru bildiniz. Zaten gördünüz. Evet, 5. sınıf doğal sayı, okuma ve yazma konusunu işleyeceğiz birlikte. Hadi o zaman başlayalım. Ne duruyoruz? Değil mi? İlk maddemiz. Doğal sayılar okunurken bölükler kullanılır. Peki arkadaşlar, bu bölükler neydi? Evet, doğru tahmin ettiniz, doğru buldunuz. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğüydü bu bölükler. Peki biz bunları büyükten küçüğe sıralasak nasıl olurdu? Evet, doğru tahmin ettiniz, doğru buldunuz. En büyük milyonlar bölüğüydü. Orta desek yani ondan sonra binler bölüğüydü. En küçük ise birler bölüğüydü. O zaman bu konuyu anladıysak diğer maddemize geçelim. Bölükler kendi basamak grubundaki en küçük basamakla isimlendirilir. Örneğimize bakalım. 684 milyon 238 bin 143. 684'ü nereye koymuş? Milyonlar bölüğüne koymuş. 238'i nereye koymuş? Binler bölüğüne koymuş. 143'ü ise birler bölüğüne koymuş. Bu konuyu da bu maddeyi de anladıysak diğer maddemize geçelim. Doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenirmiş. Evet. Bunun örneğine bakalım. Örnek 2, 238 ve 148. Bunu biz bir okuyalım. Biz bu sayıyı. Evet, okuyalım hadi. 2 milyon 238 bin 148. Değil mi? Ben peki neden burada milyon ve bin kavramlarının neden kırmızı bir şekilde çizdim? Çünkü neden? Doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenir. 2 hangi bölüktedir? Milyonlar bölüğünde. 238 hangi bölüktedir? Binler bölüğünde. 148 ise birler bölüğündedir. Diğer örneğimize geçelim. 18 521 240. Biz bunu okuyalım. 18 milyon 521 bin 240 değil mi? Evet, 18 hangi bölüktedir? Milyonlar bölüğündedir. 521 hangi bölüktedir? Binler bölüğündedir. 240 hangi bölüktedir? Birler bölüğündedir. 148, 001 ve 051. Bunu da okuyalım. 148 milyon 1051 değil mi? Okuyuşumuz. 148 hangi bölüktedir? Milyonlar bölüğünde. 1 hangi bölüktedir? Binler bölüğünde. 51 hangi bölüktedir? Birler bölüğündedir. Evet. Diğer sayfamıza geçelim o zaman. Evet hadi arkadaşlar, beklemeden diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir etkinliğimiz var. Aşağıda verilen sayıların okunuşlarını yazınız demiş bana. Hadi o zaman birlikte yazalım. Madem konumuzu öğrendik, birazcık da etkinlik yapalım hadi. O zaman kalemimi alıyorum ve yazmaya başlıyorum. 4, 381 ve 581 yazmış burada. Değil mi? Hadi o zaman yazalım. Evet, yazalım. 4 ne? Milyon. Evet, 4 milyon. 4 milyon. Evet, 4 milyon dedim ben buna. İlerisine 381 demiş. 381. Buldum. 381 bin olacaktı. Hadi yazalım. 380 bin 1. Evet, bunu da yazdım. Sırada ne var? 581 var. O zaman sırada 581 varsa direkt 581 diye yazacağım değil mi? Hadi o zaman onu da yazalım. 581. Hadi onu da yazalım biri de. Evet. Yazdım arkadaşlar. O zaman sıradaki örnek cümlemiz gelsin. Yani aslında örnek sayımız gelsin diyelim. Evet. O zaman gelsin bu da. 5 demiş. 5 ne olacak ya? Buldum. 5 milyon olacak. Hemen yazalım. 5
milyon. Evet, 5 milyonu yazdım değil mi? Şimdi o zaman sıradaki ne? 689 demiş. Bu ne olabilir? Bunu hangi bölükle adlandırabilirim ben? Bir düşüneyim. Heh, buldum işte. 689 bin olacak. Hadi yazalım. Evet, bunu da yazdık. O zaman ne diyor? Bir de en sonda 148 diyor. Bunu da normal bir şekilde yazalım hadi. 148. Evet, 148'e yazdık. Sıradaki sayımız gelsin o zaman. Evet, 8 demiş. 8'e ne diye adlandırabilirim yani? Hangi bölüğü getirebilirim 8'e? Evet, 8'e milyon bölüğünü getirebilirim. Yani milyonlar bölüğünü. Hadi o zaman yazalım 8 milyon diye. 8 8 milyon yazdım. Evet, 8 milyon da yazdık. Değil mi arkadaşlar? 8 milyon da yazdık. O zaman sıradaki ne arkadaşlar? 568 sayısı. Hemen bir düşüneyim 568'i. 568 sayısının yanına hangi bölüğü getirebilirim ben? Buldum işte arkadaşlar. Ben 568 sayısının yanına binler bölüğünü getirebilirim yani. 568 bin olacak. Hadi onu da yazalım. Arkadaşlar ben bir yanlış yapmışım. Yoksa siz gördünüz mü benim yanlışımı? O zaman gelin onu bir düzeltelim. Evet arkadaşlar, şimdi size yanlışımı gösteriyorum. Hadi o zaman gelin yanlışımı birlikte düzeltelim. Evet, 8 arkadaşlar. Ben 8 yani normal okunuş olarak 8 yazacağıma normal 8 yani sayı olarak yazmışım. Hadi gelin bunu birlikte silelim. Tamam arkadaşlar, sildim. Hadi gelin tekrar yazalım bunu. Ay yine aynısını yazıyorum arkadaşlar. Gelin şimdi yazalım. Evet, yazdık arkadaşlar. 8 milyon. Evet, 8 milyon 568 bin. 568 bin. 568 bini de ne yaptım? Yazdım arkadaşlar. Bin. Evet. Şimdi sırada 247 var. 247'de ne yapıyoruz? 247'yi de yazıyoruz arkadaşlar. 247. 247'yi de yazdık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi ben size tam 3 tane örnek verdim. Yazdım. Şimdi siz de konuyu pekiştirmek adına bunların hepsini yapın arkadaşlar, tamam mı? Ben de yapayım ve birlikte birbirimize gösterelim bunları. Hadi o zaman. Hadi o zaman arkadaşlar videoyu durdurun ve bunların hepsini defterlerinize yazın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere süreniz doldu. Hadi o zaman cevaplarımıza bakalım. Cevabımız gelsin. Evet arkadaşlar, cevabımız gördüğünüz üzere burada. Evet. Şu anda videoyu durdurup cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman sıradaki etkinliğimize geçelim mi? Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, hadi o zaman etkinliğimize başlayalım. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakam kullanarak
yazınız demiş. 6.048.300. Hemen yazalım. 6.048.300. Evet. Şimdi diğerine geçelim. 8.023.005 demiş. Evet. Hemen bunu da yazalım. 8.023.005. Evet. Şimdi diğer sayımıza geçelim. Yani sayının okunuşuna geçelim. 9.118.018. Evet. 7.004.023. Evet. 5.103.043 demiş. 5.300.043 demiş arkadaşlar. Evet. 4.000.001 demiş. 4.000.001. Evet. 18.543.412. 18.543.412. Evet, bunu da yazdık. Diğerine geçelim. 60.412.603. 60.412.603. 603 dedik. 40.404.004. Evet. 40.404.404.004. Evet. 58.103.10. 58.103.000 310. Evet. 30.030. 30.030. Evet. Son olarak 318.712.309. 318.712.309. Evet arkadaşlar, yeni bir etkinliğimiz daha. Aşağıda okunuşu ve rakamla yazılışı verilen doğal sayıları eşleştiriniz demiş. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bu son etkinliğimiz galiba. Evet. Hadi o zaman süremizi başlatalım. Evet. 6.006.606. 6 milyonmuş. 6 milyon. Evet, o zaman zaten belli. Değil mi? O zaman zaten belli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. 6 milyon 6.606. Evet. 60 milyon 60 milyonmuş. Zaten buradan basitçe ne yapıyorum? Bulabiliyorum. Evet. Hala süremiz devam ediyor. Daha bitmemiş. 606.606. Zaten bu tek kalmıştı. Hemen bununla da eşleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Evet arkadaşlar, şimdi size emojimizin bir konuşması var. Size diyor ki, evde kal, sağlıklı kal. Görüşürüz.